Last night, when you answered a question from somebody and touched on the subject of infinity and eternity, and the way that the description of those sort of aspects of consciousness, if you like, are where language lets us down, where we can't really, words can't describe. And one of the things you said is that infinity can only know itself, but you know, you did stipulate that. Sorry. Cuando respondiste a una pregunta anoche sobre, lo voy a resumir un poco, pero sobre la eternidad y lo infinito de la consciencia, aunque no son cualidades que se puedan describir. You did stipulate that the words that you were using weren't really adequate to describe what you were trying to describe, so basically... Dijiste que las palabras que estabas utilizando no eran realmente precisas para describir lo que querías describir. It's unknowable, but as a concession we say, or you say, that infinity can only know something that's infinite. Es incognoscible, pero como una concesión podemos decir que el infinito solo puede conocer lo infinito. But in my experience, the way I experience things is through my finite mind, which is known by the awareness, the infinite awareness that I am. Pero en mi experiencia yo experimento lo finito a través de mi mente finita, que es conocido por la consciencia infinita. So my understanding is that, in a way, infinity does know something that's finite, because the infinite awareness knows my finite mind, and I know my mind's finite because it's got the limits. Así que yo entiendo que la consciencia infinita conoce algo finito porque conoce mi mente finita, y sé que mi mente es finita porque sé que tiene límites. Is that right, would you say? ¿Dirías que eso es correcto? In your model, you have the finite mind with all its limitations. En tu modelo tienes la mente finita con todas sus limitaciones. And you have infinite consciousness which knows it. Y tienes a la consciencia infinita que la conoce. So let me give you a different model. Deja que te dé un modelo diferente. Instead of thinking of the finite mind, which is known by infinite consciousness, En lugar de pensar en la mente finita que es conocido por la consciencia infinita, collapse these two colapsa estas dos, so that there is now just one, what can we call it, one entity, one reality. de tal modo que solamente haya, ¿cómo lo podemos llamar? Una entidad, una realidad. When it is at rest, we call it consciousness. Cuando está descansando lo llamamos consciencia. When it is in motion, we call it mind. Cuando está en movimiento lo llamamos mente. So there are not two things, one called mind and another called consciousness. Así que no hay dos cosas, una llamada mente y otra llamada consciencia. Just as there are not two things, one called a movie and the other called a screen. Del mismo modo que no hay dos cosas, una llamada a la película y otra llamada a la pantalla. There is only one thing, Solo hay una cosa, the screen. la pantalla. There is the screen at rest, on which no movies are playing. Está la pantalla descansando, en la que no hay películas. And then there is the activity of the screen in motion, which we call a movie. Y luego está la actividad de la pantalla en movimiento, que llamamos película. But the movie and the screen are not two distinct entities. Pero la película y la pantalla no son dos entidades diferentes. There is just the screen either at rest or in motion. Solamente está la pantalla descansando o en movimiento. There is just consciousness, either at rest Son solo consciencia,
or in motion. descansando o en movimiento. When it is in motion, we call it mind or experience. Cuando está en movimiento lo llamamos mente o experiencia. So, consciousness, we could say, is like a self-aware screen. Podríamos decir que la conciencia es como una pantalla que es consciente de sí misma, Whose activity is what we know as mind or experience. cuya actividad es lo que conocemos como mente o experiencia. Let me just say one more thing. In order to know objective experience, in other words, something finite, Y para conocer la experiencia objetiva, en otras palabras, algo finito, the self-aware screen of consciousness la pantalla consciente de sí misma de la conciencia must color itself in the activity of the mind. debe colorearse a sí misma en la actividad de la mente. And it is only in the form of mind that it can know something objective. Y es solo en la forma de la mente que puede conocer algo objetivo. But in the form of the mind, it cannot know itself, Pero en la forma de la mente no se puede conocer a sí misma. because the mind is by definition the coloring and therefore the veiling of itself. Porque la mente es por definición la conciencia coloreada. So you could say then that the infinite really is kind of choosing to become finite. Así que podrías decir que Yes. lo infinito está eligiendo hacerse finito. Sí. Yes. Sorry. I was just going to say, why does it arise, or why does it color itself in a finite mind? Why not an infinite mind? Because ¿Y por qué se colorea a sí mismo en una mente finita en lugar de una mente infinita? Because an infinite mind can by definition have no limitations within it. Porque una mente infinita, por definición, no puede tener límite. Any limitation would be finite. Cualquier limitación sería finita. So there's no such thing as an infinite mind that is colored. Así que no hay algo así como una mente infinita que está coloreada. Any coloring of the infinite mind immediately makes it finite. Cualquier coloración de una mente infinita inmediatamente la hace finita. Yeah, so infinity can become finite, but finite cannot become infinite. Así que el infinito puede hacerse finito, Yes. pero lo finito no puede hacerse infinito. Exactly. That's a very good way of putting it. Exactamente, es una forma muy Okay. buena de ponerlo. That's why the Sufi Balayandi said, I knew my Lord through my Lord. Por eso es por lo que la Sufi Balayani. Balayani Yes. dijo, conozco a mi Señor, I know my This Lord. amazing statement. I knew my Lord through my Lord. Conocí a mi Señor a través de mi Señor. In other words, the only one that can know the Lord, the only one that can know God's infinite being is God's infinite being. There is no other being. There is no other self that can know God's infinite being. El único que puede conocer el ser infinito de Dios es el ser infinito de Dios. No hay otro ser que pueda conocer el ser infinito de Dios. God's infinite being is the only being there is. El ser infinito de Dios es el único ser que hay. And that being is refracted in each of our minds as the knowledge I am. Y ese ser es refractado en cada una de nuestras mentes con el conocimiento yo soy. The knowledge I am is God's infinite being shining in each of our minds. That is how close God's infinite being is to us. El conocimiento yo soy es como brilla el ser infinito de Dios en cada uno de nosotros. Así de cerca está el ser infinito de Dios de nosotros.